Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mue, AKA kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ in the building, nĩna mũndũ fulani, by the way, a very good friend of mine. Tumĩte o kũndũ kũmwe, by the way, lakini mashabiki maitũ nĩsĩ ũmũnthĩ mtapenda, mtapenda. So, ndikwenda kwananga much of your time. Actually, nenda namba ũmũkethya, nĩkenda ambe, nenda namba ũmũthokya, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamba ũmũkethya na amũtavye syĩtwa. Kuma vau, nĩmũtavye kĩla tũkwĩtha tũyĩka next. Mgeni wetu, karibu sana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mũvea mũno, asante sana. Yes. Robert. Kwa masyĩtwa wĩtawa ata? Syĩtwa yakwa nĩ Gladys Kanya. Gladys Kanya. Yeah, kuma kũya Kitui. Kitui. Kitui County. Mashabiki maitũ methe makwatĩe va katika social media? Niko YouTube, niko Instagram as Gladys Kanya. Yani niko TikTok, Gladys Kanya. Kila mahali ni Gladys Kanya. Kĩla vandũ Gladys Kanya. Kĩla vandũ nĩ Gladys Kanya. Mashabiki maitũ ũmũnthĩ nĩmwĩw'a twĩna mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya mwenyewe, na nĩwe twĩnake katika studio sitũ sya Ekai Tũneene. By the way, mwethukĩĩsya no mũkua, twĩna energy. Energy, yeah, nũndũ yani nĩw'a ũtanu, yani nĩw'a mũyo. Nĩw'a sang'o. Sang'o. Tafadhali twĩthe tũyatĩanĩa katika social media handles ta ithuĩ twĩtawa Ekai Tũneene in all social media platforms, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaĩtĩtwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsesenĩ kya Triple P TV. Na kwenye personally mwendo mbatĩa, by the way, nĩtawa Robert Mue in all social media handles. Tafadhali tũneenanie, nĩngwenda mwona katika comment section na mũtũkwatye, mũtũtavye mwende no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva Kenya. Mashabiki maitũ ma vandũ vetawa Kitui, ũmũnthĩ mwĩ fully represented nĩ mũndũ kwĩtawa Gladys Kanya. Mashabiki maitũ ma Makueni, mashabiki maitũ ma Machakos, mashabiki maitũ ma kũno Ilovi ala matenũka. Takwa, alafu pia twĩna ala mashabiki ma diaspora. So, yani, itwamũkwata weni mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩkalani, netha ve mũndũ ũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya mokũlyo katika comment section, nĩngwenda kuona. Etha nũkwenda ũtũandĩkĩa ũla wĩtawa ũtũmani mũkuvĩ katika namba yitũ vau katika screen ya 0729 521275, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Nesa. Now, mũndũ ũkwĩtwa Gladys, pole, nĩ tũkũ understand, wĩthĩtwe wĩ mũndũ very busy. Yeah. Actually, we very busy, nyona nĩw'a nĩ so humbled. Nũkwĩtha ũmũnthĩ nĩwaona, nĩwa create time, woka katika studio sitũ. Nini su maũndũ nĩ maingĩ. Very tight schedule, lakini nĩnoona mwanya. Yes. Wĩsĩ nĩneena Kiswahili vala nauma na yũĩ. Vau ĩneena Kĩkamba. Twamba ũthi Kitui. Tũthi Kitui. Tũthi kwitũ. Mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya. Gladys Kanya nũ? Twambĩe Gladys Kanya nĩ mwĩĩtu ene. Ĩĩ, mwĩĩtu ene. Mwĩĩtu ene. Mwĩĩtu wa Nelson. Mwĩĩtu ene. Mwĩĩtu wa Nelson. Gladys Kanya nĩ mũsyai wa syana two. Yes. Nĩ kĩveti. Nĩ mwini. Na nĩ mwalimũ sukulunĩ mũnene. Nyie nasya sukulu mũnene wa Saint Angela's Girls. Ngoja, ngoja. Ũmũnthĩ twĩna mwalimũ in the building. Ai, na ũnĩamba kũkũlya ĩ, maũndũ asu, wĩ mwalimũ, wĩ kĩveti kyene, wĩ inyia syana, nĩ mwanabiashara. Wĩ mwanabiashara. Ai, wĩ mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai kana ibenga? Kũmũtaĩa Mwĩai. Sya kũmũtaĩa Mwĩai, na wĩ mwalimũ. Na nĩ mwalimũ. Maũndũ aa monthe ũmanĩĩte ata? Maũndũ aa monthe matonyekaa, eka ngũtavye. Kwĩsĩla Yesũ ũla ũtũtetheeasya. Kwĩsĩla Yesũ ũla ũtũtonyethasya. Nũndũ nyie ĩla nakwata ka opportunity, nĩnĩka utilize nesa. Ĩla nde sukulu, ninakimbia studio. Ona no nĩthi studio na ũtukũ. Ngathi ngaina weekend, nga shoot. You see now? Yeah. Na nasyoka nyũmba ngĩtw'ĩka o kĩveti. Ĩĩ. Kĩveti kya Nelson, kana kĩveti nĩ kya Kĩveti nĩ kya mwene. Mashabiki maitũ ũmũnthĩ katika studios, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya. Na tafadhali, by the way, etha nĩ first time ya kũkomana na mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, semba katika YouTube, andĩka vau Gladys Kanya. Yani, nĩ mũkomana na mbathi mbingĩ ũmwinĩte vau. Ve wathi mainĩte na mũndũ ũkwĩtwa Steven Kasolo. Kasolo. Ve wathi ũngĩ mainĩte na mũndũ ũkwĩtwa Rose Muhando. Muhando. Yani, mbathi vau nĩ mbingĩ, tafadhali semba vau. Netha ndũ subscribe ĩte account ya mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, tafadhali, tafadhali, tũka support. Sio mwana, ika kwitũ. Tũka support. Nĩkenda kwĩthĩa tuendee nesa. Tafadhali, na pia wewe mbathi syake sya kũathima, share na mũndũ nĩkenda wĩse kwĩthĩa no wamũthuthia kana no wamũathima. Ti ũguo? Ala tena mwĩ subscribe ĩta akaunti-inĩ ya mũndũ kwĩtwa Ekai Tũneene. Tafadhali tu subscribe vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa anytime tu upload a new video, ũkethaa mũndũ wa mbee kũkwata notification. Asante sana. Mashabiki maitũ, nĩnambĩa kuona andũ me locked in kabisa. Nĩngwĩtha ngũsoma motũmani moo ĩvinda ĩte vaasa. So, mũndũ kwĩtwa Gladys. Mũsyĩ nĩ Kitui? Yeah. Kana ũtwaĩtwe Kitui? Nzyaĩtwe Kitui. Ĩthokwe. Ĩ, wĩ wa Ĩthokwe? Nĩ vaya town. Yes. Niĩ nĩ born town. Wĩ born T. Nĩ born T. Kwa mũsyĩ wa mũsee wĩtawa ata? Eh? Kwa mũsyĩ wa mũsee wĩtawa ata? Kwa Nzoka wa Malili. The larger Mba Malili. Na vu kwitũ nĩvaumĩte MCA wĩtawa Ngoima. Who happens to be my uncle. Yani umĩte mũsyĩ wa masonko, masonko. Yani umĩte mũsyĩ wa nguvu, mũsyĩ wa power. Ala tũkwatĩlĩile ũtongoi. Yeah. Wa Kitui. Syĩtawa kyaũ matukũ aya? Syaũ? Isu ma MCA methaa mongamĩe kyaũ? Ma MCA methaa mongamĩte kyaũ? Ward. Ward. Is it wards ama ni ward? By the way, mwalimu, tofauti ya wards na words nĩ kyaũ? Kyo ũndũ ũtamũka. Mwalimu, iwanthĩa. Mũtamũkĩle tu weyu ũkwete tofauti. Nĩ kũtegemea nola wa kũsomethasya. Nola wa kũsomethasya Kĩsũngũ. Ĩndĩ sokwe. What, what? Anyway, mashabiki maitũ, tũenene sana mũndũ kwĩtwa Gladys Kanyaa, na Gladys Kanyaa nĩwe mweni waitũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩtũkwĩtha tũimũmanya, nĩkenda wĩse kwĩthĩa no atũelesya journey yake ya life. Asyawa vaya Kitui Ĩthokwe. Tafadhali mashabiki maitũ, etha wĩ wa Kitui na iwĩsĩ vandũ vetawa Ĩthokwe, tafadhali katika comment section nĩngwenda kuona nĩkenda ũtũtavya kana nĩwĩsĩ mũndũ kwĩtwa Gladys Kanyaa. Now, Gladys Kanyaa inambĩa kuona andũ vaa. Nambĩa kuona andũ kwanza, nambĩa ũmona. So, wasyawa mũsyĩ ũya wa mũsee ũsu wa tũtavye ĩsyĩtwa yake yola. Nelson. Nelson. Maisha mailye ata? Maisha makwa mailye, mailye mai maseo. Mailye ata mailye mai maseo? Maisha makwa mai maseo. Na mavika o vandũ mekala ũndũ mekalile. Mekalile ata? Itwatiwe nĩ asyai twĩ anini mũno. Pole, pole. Mũno. Naĩ myaka 12. Pole. When I lost all my parents. Asyai onthe metiwe matianĩe. Na yu maisha mai maseo matilĩka mũthenya ũmwe. Yeah. Natiwa ta kana ndiwa nĩpambane na maisha. Na napambana namo. Nasoma. Nekia bidii maũndũnĩ. Yeah. Natw'ĩka mwalimũ na mwini. Vivo vikikundi, nũtũsembethetye mũno. Immaculate Ngonyo, Immaculate Ngonyo nakuona. Ese tumĩte kũmwe. Kwetu no vaa Kabati. Kwitu nĩ Kabati. Yani, Immaculate nĩtwakuona mwa kethia andũ ma Kabati mũno no mea ona kwa numĩte Kabati na itũmendete piũ. Mwĩe nĩ mũseo mavinda onthe. So, katika family yaku, mwĩ andũ meana ata? Syana sya mami nĩ itatũ. Yes. Wĩ wa keana? Nĩ wa mbee. Ma first borns. Ma first borns. Ũmũnthĩ ona kwa ndio mwĩsĩ nĩ first born kũya kwitũ. Nĩ first born. Tũkethesye second born na third born. Second born witũ nĩwetiwe. Oh, pole. Pole. Then I have the last born, Mastila Humphrey. Yes. Nĩnakũkethya mwana wa mwaitũ wĩ vala wĩ. Nĩ vata naku Kalumaita. Onakwa inakwongela ingĩ mwa Kalumaita, eka tũmwĩte Kalumaita nũndũ no nĩsĩ Kalumaita kaitũ. Tuo, nĩtwakũkethya mũno kuma studios sya Ekai Tũneene. Na itũkwendete mũno. So, pole mũno nũndũ wa kwasya asyai. Thank you, nisha heal. Lakini wĩsĩ kĩla ũndũ wĩkĩkaa ona kĩtumi. Kwa kwete ũseo. Bibilia ĩtwĩaa yau. Na yu wasomethisye nũ asyai makũtia wĩna 12 years? Wekalaa nao? Nĩ sũsũ ĩ, nĩ Nekalaa na my grandmother, my aunt. Ĩmombanisye harambee. Nasoma ĩtongoew'e nĩ MCA ũsu ngũtavya wĩtawa Ngoima. Mambĩvĩa fees. Fees wavika vandũ wathela nĩ form two. Naiwa nailokola ĩ sukulu. Yeah, nũndũ my brothers no mokĩte namo no mendaa kũthi secondary. Kũthĩa yu nĩ contemplate nĩtie sukulu, brother akwa eka ata athi form one newe. So Catholic Church of Kitui. Yalikĩlĩla naĩva fees wakwa w'onthe, ũla watiele mpaka form 4. Primary wasomea va? Ĩthokwe Primary. Ĩthokwe Primary. Yeah. Inĩsĩ, ona kau no nĩthe, no ethe ate tene mũno, kana ethe no tene mũno. No tene. Inĩsĩ wĩ some few friends ala wasomaa namo, ũtonya kwĩtha, ũtonya kwasya, fulani ai my best friend. Maybe no ũlikane some, some friends. Some few friends. Yeah, nĩngũlilikana Wayua wa Kilonzo. Wayua wa Kilonzo. Who happens to be my cousin, twasoma class kĩmwe. Nĩngũlilikana Kilele wa Kimwele. Ũngĩ nũ Kimunyu. Kimunyu. Hao tulimaliza na wao. Na wengine wengi. Yes. Yeah. So, ũla wa your best friend nũ? Na nĩnolwa nũ wetwa ũngĩ wetawa Kathini. Kathini. Kathini we wa your best friend? She was, twekala, ekala vaa nakwa ndikala vaa. Mwekala, mwekala desk. Desk-inĩ ĩmwe. Desk-inĩ ĩmwe. Ĩĩ, twaĩ ndũũ. I can't say, ndisa kwasya nĩwe, twasya nĩwe waĩ very close friend, but at some point, wĩsĩ ndwĩkalaa na mũnyanya ũmwe, saa ingĩ nĩwĩkalaa wĩsenzya. Ĩĩ, wĩkalaa wĩsenzya. Nethĩa nĩ vakuvĩ mũno na ũsu ngũmwĩta Ruth Wayua. Wow. Yeah. So, nũtonya ũlilikana maybe some games mwathaũka? Kana ndwaĩ kana syana ila ithaũka? Iwĩsĩ ve syana ĩ? Ve syana itathaũka, by the way. Nĩona producer atwete kaindo vano, nũndũ wa kũvyũvya, kũvovya. Kũvovya sua. Nĩ tũvyũvya mũlũkũ kana tũivovya sua? Tũivovya, ndĩsĩ nye. Tafadhali mashabiki maitũ tũtavye, kũnywa kaindo kathithu kwĩtawa ata na Kĩkamba kana ĩthaa kwĩka ata na Kĩkamba. Anyway, so mwoka, maisha ma high school, I mean ma primary school, maili ata? Maybe ve some games ũlilikana mweka kana mwathaũka mwĩ primary, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa no twekumbusha. Yu, nĩ mathaũ ma wĩkana ĩ, kana nĩ mathaũ ma sukulu? No, wĩkana. Wĩkana. Like, ve ala ma kwĩtawa ata ĩndĩ? Kwĩtawa ũkilita. Mũthi kũndũ mũkwĩthya. Eh? Mũĩkale mũikilita kuma mavianĩ mũithea kũya, imweka nini sya mũthemba ũsu, kana imwe Island. Twaendaa kũtuva. Kũswim. Ĩĩ. Kũ twaendaa silanga. Kũtuvĩa. Mũkuma vau kwĩthĩa mũthya ĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩtasyaĩka, yani yu, wĩkalile white. Ĩĩ, nĩ kũtuvĩa. Na saa isu mwĩkuĩte mauta. Na twĩkuĩte mauta. Kĩndũ kĩngĩ twekaa nĩ mathaũ aa ma ũkimanga, na kwĩtawa ata lisũ nĩ kyaũ? Suti. Kĩtawa mũsuti. Mũsuti kana ũĩ ndwĩtawa ata ĩndĩ ya Kĩkamba. Tafadhali mashabiki maitũ, katika comment section mũtũtavye ĩthaũ ĩsu ya ĩtawa ata ĩsu ya etu asa. Etu asa mathaũkaa. Asu nĩ mathaũ ala twathaũkaa mũno, na twendete kwina. By the way, twainaa mũno, tũkwanza vu mũsyĩ. Nũndũ it was a large family. Twombanaa vu tũkaina, tũkaina ũtukũ. We. Mũno. Wow. Nĩkwatya no wini no ta umĩlile ona. Wini no ta umie vau. Na kwenyu ve mũndũ waina? Maybe ũsũe waku. My grandmother from my mother's side. Nĩwainaa? Kwanza we ainaa kĩlumĩ. Kĩlumĩ, mwa kĩlumĩ mwa. We, kĩlumĩ, ainaa kĩlumĩ, na we ĩla wakolile kĩlumĩ, na asya we ndathi kanisanĩ, aisye andũ make monthe makai kanisanĩ. Na asya nĩwambathimĩa wathi wa Ngai. Ĩĩ, ndambathimĩa kĩndũ kĩngĩ. We ndaendaa kanisanĩ? Aendaa kanisanĩ akawa. Akĩla syathi kanisanĩ aiwa? Aiwa. Ĩndĩ si kĩlumĩ kĩu syana kĩthũanaa ata na kanisa, nĩwe wĩsĩ. Waendaa kanisanĩ va? Nyie nĩeetwe kanisanĩ wa AIC. Oh, AIC vaya Ĩthokwe. Ĩsangwa, tũmĩtaa Ĩsangwa, lakini Ĩthokwe ya. AIC. Ve mbathi nĩsĩ nesa ki, andũ ma AIC ve mbathi mwendete piũ. No ũlilikane kalwathi kamwe mwaina vaya kanisanĩ? Ĩla pastor wongama, kana mwinĩthya. Mwinĩthya, mwinĩthya, whoever. Wamũtonea Mwĩai Yesũ, Mwĩai Yesũ. Tũtitonya kũmwendesya ta ũũ. Yeah, ndiĩsĩ. Yes, mashabiki maitũ, nĩ mwega mũndũ kwĩta Gladys Kanya. No wamũguze vanini, nĩ mwega wasya. Nĩkwetye nĩ mwega wasya, mwega masasya nĩ ile sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Ana ndani ninakuona, niona kwasya, say hi to lookalike, nampenda sana. Oh, nimeshukuru sana. Nĩwakethya nĩ mũndũ kwĩtwa Ana Ndanu vano, easya nĩ mũthyanene na nũkwendete mũno. Thank you. Gladys, pole sana. Immaculate Ngonyo, nĩona kwasya pole sana. Thank you. So, wamina primary school, wafanikiwa ũthi high school. Nathi secondary, nathi Chondoni Girls. Ĩla ĩvaa ĩu Kabati. Yes. We, mĩnoo ĩla nonea vandũ vu. Nũndũ? Twavika Kabati twaendaa na maũ, and it's a long distance. Na naĩ kelĩtu kaĩ kanini mũno, na yu nĩnanoaa nĩ kũkua mũvuko. Nũndũ mũvuko wethaa mũito. Wethaa mũito. Alafu kwitũ sukulu waĩ mpaka ũvike before saa 10. We, kũte kũsemba nzĩanĩ mpaka ũvike. Mavuku. Ningĩ nũĩnũka ũtakuĩte mavuku na kũthi ũsoma kyaũ na shopping, yeah. Ĩ shopping yo ndĩethaa mbingĩ yu nũndũ yo yaumaa va. Nake no alafu susu. Wavika vu wĩsĩ maybe unaweza, waĩ wosa, ĩvinda yu nĩ kĩsululu, syaĩ kwĩ na motorbike. So, ũkwĩtha na ndiona mbesa nosa kĩsululu kĩndoe, although sikupenda sana. Twĩthi na maũ, na andũ ala angĩ. Mostly we used to walk. Wow. Imagine kuma Kitui mpaka vau Chondoni nĩ ka distance, eh? Tĩumaa Kitui na maũ, nwavika Kabati. Oh, Kabati, kuma Kabati, yeah. Kuma Kabati mpaka ve ka distance. Ve na ka distance, eh? Kwanza ve kalũsĩ twainga. Kĩla kĩtoo kĩ kũu. Na kĩtoo. Ũvika sukulu kwĩthĩa ũthiae. We, kwanza navaendie mũno. Na alafu mwĩkĩa socks sya white. Was it white? White, man. White. Na kĩtoo kĩu. Na kĩtoo kyu. Ũvika vau kwĩthĩa ũthiae. Ũthia kĩndũ kĩngĩ mo. Lakini Ngai ti mũseo. Ngai nĩ mũseo. Mavinda onthe. Ĩĩ, vu novo vauma Gladys mwalimu. Yes. Vu Chondoni kyu. Your favorite, nĩsĩ ve mwalimu, your favorite, ũtonya ũlilikana wasya mwalimu fulani nĩwambathimaa mũno. Wow, wow. Nĩ ntonya weta Mister Kavuvu, mwalimu wakwa wa CRE. Nũndũ nĩyo nĩsomethasya suo, nĩyo nĩsaa. Yeah. Mwalimu ũsu, we. Atumisye class kyonthe kĩvĩta. Nĩkwatya mũndũ ũla waĩ mwisho, na nĩ long time ago. Twaĩ na mũndũ ũla waĩ mwisho aĩ na C plus, CRE. Na ũngĩ wetwa Mister Mwangangi, mwalimu wangu wa Kiswahili. Tũnavĩtie nesa. Isu isyo nĩsaa. Ũmũnthĩ. Kiswahili. Kiswahili na CRE. Na CRE. Kũu naona ngĩsomethya Kiswahili na CRE nĩlikanaa alimũ asu. Kiswahili wakwatĩte kyaũ? Kiswahili. Nũndũ no mpaka wĩthe wavĩtĩte. No mpaka, no mũvaka wĩthe wavĩtĩte. Kiswahili naĩ na B plus. Oh, watu wa Kiswahili. Kiswahili, mwambaje? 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 Wataalamu wa lugha. Ehe, wa lugha. Ve mwalimu ati ai, ndĩtwa lugha. Inaitwa lugha. Lugha. You have to know. Tafadhali, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna Gladys Kanya, wa mwenda no ũmwĩte mwalimu wa Kiswahili. Na CRE. Na ĩla nayo CRE. Noosie A. CRE wosie A. Nakũnie A. Mashabiki maitũ moosie kyaũ? Kiswahili na CRE. Nĩ mwĩkatĩtwe ngũlya kĩla noosie nũndũ nĩ mwĩa Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. Nĩ mũseo. Now, life ya high school yailye ata? Ndyĩsa kwasya yaĩ nthũku. Nũndũ ithyĩ sukulu kwitũ, tũyakuaa syĩndũ sya kũya. Nĩwĩsĩ yu keka nĩsyakuawa yu, nĩtha nĩ na problem mbingĩ. Ĩĩ, nũndũ wa vaya mũsyĩ. Nĩ na mbesa kyaũ. Na maybe ngĩlika maũndũnĩ mate maseo maũmantha mbesa. But Ngai andethya nathi sukulu nethĩa kũu ona sweet. Yes. Ona sweet ndũlikaa nayo kũu. Yaani walika gate nĩ vaya na silingi syaku 200. Nĩsyo ũkasyoka nasyo etha ndwendaa games. Kana ndwendaa outing sya sukulu. Na ndũmaanisha syana syauma vana nĩsyethaa na mbesa mbingĩ. Mũno. Maendaa kũa ngũa ingĩ. Na yu we ndwĩ na mbesa sya kũa ngũa. Nyie nĩw'aa mũyo nũndũ mbesa ila mbingĩ nendaa nasyo pocket no ta silingi 100. Na nĩneesĩ nĩ na 100 yu nĩnguma sukulu nĩvike Kitui nũndũ twaĩvaa 50 bob from Kabati to Kitui. Na nyie navika Kitui naendaa ĩmwe nĩnũkĩte. Nũndũ yu nĩkala town nũwe kyaũ na ndĩ na mbesa. Ngĩkĩta kwĩnũka. Yeah. Nũndũ wasisya mũvuko ũndũ ũilye. Nĩnasisya mũvuko ũndũ ũilye. Alafu ndiendete mũlikangano ũsu wa kũthi nĩlikangĩte kũndũ. Na ndwethaa nĩla ĩtawa nĩting'ĩte mũno. Na ndwethaa nĩla ĩtawa na asũngũ peer pressure ya maybe syana ila mũsomaa syo, ũkona syana isu syĩna mbesa. Ndwesa kwĩtha wĩ tempted? No. Ndyaĩ kwatwa nĩ kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ ona ala maumĩte mbesanĩ ndwaĩ ũmanya. Wĩmanya maybe ĩla ũkwĩsa kwona box ya mũndũ yusĩe shopping, ndio utajua. Andũ ala yu twona, Tũtonya kũadmire nĩ oetu ala maumĩte Ilovi, no watu wa Nairobi, watu wa Nairobi. Ko membwa nako. Watu wa Nairobi. Ingũlikana ithuĩ tũisoma yu, andũ ma Nairobi mesiawa nĩ ngalĩ. True. Mũthenya ũla sukulu ĩkũvingwa yu, gari, watu wa Nairobi. Watu wa Kanairo. Watu wa Nairobi, watu wa Nai. Wanawakilishanga vizuri sana. Kwanza wakija shule za ushago. We. Mo membwa ama star. So, asu nomo yu ũtonya kwona wasiasi ũkase, wanaishi. Lakini yu generally, ndwaĩ ũmanya mwana, no, we looked equal. Nũndũ wa mũkua syĩndũ isu sya kũya na nini. Isu syo syetae thĩna, especially umĩte kũndũ kũtena kĩndũ. Wona andũ mena syĩndũ, you feel bad because you have no one to bring anything for you. Wow. Na yu ĩvinda ya visiting, nĩ kwĩmbwa visiting? Ĩkwĩmbwa visiting, nĩkwatya ndyĩsĩ kana syĩkw'o suo. But nye ndiethaa ngũ expect mũndũ oke kũngethya. Ya, ona ndyatindaa ngĩmatavya nũndũ nonaa yu ona susu wakwa ekĩte struggle. Amanthe tikiti yoke, kwĩthĩa ndikwenda ũmũnosya. Lakini ve andũ mokaa kũngethya maumaa kwa inyakwa, kũla inyakwa ũsyaĩtwe. Mayatĩaa visiting, ona ndamatavya, nawetaa o once, na maivanga o mũndũ ũmwe tu ayũka. Lakini ũkwĩthĩa ndikũ expect voke mũndũ. Namwona ngũshukuru Ngai. Tũkethesye ũmwe, tũkethesye ũmwe, ũmwe wokie katika visiting. Ve aunt wakwa wĩtawa Aunt Mũkai. Yes, Aunt Mũkai. Kuma form 1 mpaka form 4. Yes. Onetha no wakĩlaa ũtũmana, no anga one term. Ya, nĩwatũmanaa mũno visiting kũka kũsiswa. And nĩmwendete mũno. Yes. Aunt Mũkai, nĩ my uncle. Nĩtũkwendete mũno. Wow, wow, wow. Na yu woka wamina sukulu onesa, vaya Chondoni Girls. Ĩtawa AIC Chondoni Girls. AIC Chondoni Girls. Yes, AIC Chondoni Girls. Wamina o sukulu nesa. Na nĩwaendeeie kuma vau? We. Maybe wathi college, wathi university. Ndeke namba ũkunda. Kunda, kunda, ai, kunda, kunda, we. Eka ũnakwa nĩ kunde. Asante sana. David King'ola nĩona kwasya, say hi to Gladys na ministry yake has really blessed me. Kudos. Asante sana. Thank you. Asante sana. Yani, nĩnambĩa kuona andũ me locked in kabisa, na wĩna mafans. Oh, thank you. Tafadhali tuatie mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya katika YouTube, katika Instagram, katika TikTok, katika Facebook. Gladys Kanya. Wa subscribe aki. Wa subscribe, tafadhali, wa subscribe. Na ve mũndũ ũnambĩie nũsũngĩaa DMs. Mũndũ alika katika Instagram yaku aku DM vaya nũsũngĩaa. Nĩ kweli? Kana neka ũtũchocha? Ĩĩ, nĩsũngĩaa imwe na ingĩ ikategemea syoka silye ata. Tafadhali, syũka ũsilye nesa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, mwalimu noa, nyie namũ DM nũsũngĩaa nũndũ. So, wangũlya, ve kĩndũ wakũlya before nĩkunde soda? Ĩĩ, nĩna ũkũlya atĩ, wamina high school. Oh, ĩĩ. Nĩwamanĩjie kũthi kũendeea mbee wa vau? Namina high school nakitie ũtwawa. Na nekala myaka 5. Ngoja, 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 ngoja. Tafadhali, mashabiki maitũ, mũndũ kwĩtwa Gladys nĩwambĩa story yake, nĩambĩa kuete mũyo, nĩambĩa kuete mũyo. Imagine, wĩsĩ ve mũndũ ũnaĩ vaĩ, ve one of the guests tũnaĩ nake vano. Atwĩa aminie KCPE. Wekala naku aminie KCSE. Aminie KCPE ũu. Yeah. Atwaĩtwe. Na uniform. Kwisha, ũsu nĩwatatie. Ũsu aĩ sawa, aĩ sawa. Tu, ũsu nĩwene future. Nĩwene future. Ndizi kaĩ. The future was bright. Yaĩ bright kwake kĩthemba. Mwa yaĩ bright, yaĩ bright. So, yaku yambĩĩe kwĩtha bright, no? Ndiĩsĩ kana namina mwaka, namina form 4. Nĩtũnaminie o ũmwe tu twasyo. Ĩĩ. O ũmwe tu. Ĩĩ. Na natwawa. Kĩtumi kya ũtwawa nĩ ũla wandwaa ambĩie nũkũndwaa college. Nũndũ nayo mũvĩtu e. Ĩĩ. Na yu nao pia ũsũvĩsya sũsũ vaya mũsyĩ. Ĩĩ. Yu ngĩsisya me mũsyĩ, ve mũndũ ndwaa college. Yu nyie natwaiwe nũndũ nendaa ũthi school. Otherwise, nditha natwawa. Na yu eka nĩtwawe. Twawa. Nĩke mũsyĩ yu. Twawa. Watwawa. Nĩ wenda tiete ngoja, kopi. Ngoja, ngoja. Watwawa na harusi kana watwawa ĩla ĩngĩ ya kasululu? Ĩla nĩngwĩkĩa kavila, navika vau kwenyu. Ngosa kavila, nĩkĩmeendelesya. Harusi ĩndĩ we. Ekai. Naendie ĩsu, ona ndiĩsĩ ũndũ naendangie. Naiwe twĩ Kitui tũka apply walimu. Ĩĩ, atwathi. Numĩte yu Katutu. Katutu nĩkuo kwa my grandma, naĩ kwa my grandmother Katutu. Newa tũi tũka apply walimu. Yu wĩsĩ no, tyo wĩsĩ aume we. Ĩĩ, inĩsĩ, inĩsĩ. Yu nake oneka ya target. Ayambĩte ĩ, nĩ pack ngũa, nĩtũkũka kũthi kwoo. Nye na leo pack. Hai, twathi Kitui tũsyokete yu. Ale ayũngamya ngalĩ. Na yu ndyaĩ mũnenu. Ndyaĩ mũnenu mũno. Nikashindwa kuambia konda asimamishe gari nishuke. Na kawa mũndũ we nĩ wa, nye nĩ sense ya akili, ndikwenda ũtwawa that day. Na we nĩ wa mũie. Na atwaiwe ũroba. Mwathi Kabati. Yavĩta, mwathi Kitui. Yavĩta Katutu, yathi Matuu. Mwili onake va? Katutu nũkwona tuma Katutu twai Kabati. Twai Kitui, twa apply teaching. Twoka yu twavika Katutu nasya numwe. Ale ayũngamya ngalĩ nume. Nakwa naemwa nĩ kwĩa konda ongamya ngalĩ nume. Twaendie ĩmwe Matuu na natwawa. Matuu. Shabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio tuna Gladys Kanya. Na by the way, that ni first time kũkomana na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya. Ena story, ena story na moyo. We, shabiki waitũ, watwaiwe wamina class kya kĩanana. Nĩ mwewe mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya, amina form four. Chi. Mapema ndio best. Yeah. Mwana ũsu ngwenda mu big up. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Mapema ndio best. Esther Musyoka easya, tuned all the way from Saudi Arabia. Oh, thank you. Asante sana, Esther. I love you so much, Gladys. Thank you. Stay favored, mami, and remember me in prayers. Oh. I will, definitely. Esther, ma, twamina mboya, nĩtũkũvoya. Alphonse Mutiso easya Katara, Doha Katara, tũsongete ĩmwe. Asante sana. Tafadhali, katika comment section, nĩmuone yani, nĩmuone ikenda ise kwĩthĩa twendanĩte vamwe nenyu. Story ya Gladys yambĩa kwete moyo. Now, wĩsĩ, ni imagine wĩ Kinatwani. Kĩa Kinatwa? Ĩvinda yĩu kwaĩ Kinatwa? Nissan. Yaĩ Benjo. Ehe, Benjo. Yeah, not Benjo, yaĩ Nissan yo. Yeah, tũbenjo tũtũ nini twĩokĩte, no ĩ Nissan we ya nakumũthĩka. Mwathi. Mwathi Kitui, mwavika. Twavika Matuu. Matuu. Yes. Yu, itwavika Matuu, aya, tume. Twathi kwoka, inyake nethĩa auie kĩla kĩndũ kyonthe, kaiwe nĩeĩtwe, nũkwete we mwaini. Na we ũkwe watwaiwe mũthenya? Nye natwaiwe mũthenya. Yaku nĩ official. Ekana na ala matwawa ũtukũ. Yaku watwaiwe mũthenya. So, the difference yaku, eh? Na ala meka harusi. Ĩ, nũndũ twavikie mũsyĩ saa 9 mũthenya, mũthenya andũ mevu. Iwatelemete. Ĩkĩũkĩa akilini yaku. Now, no, ni imagine ĩ, kuma Kitui. Kuma Kitui, mwĩlelũnĩ ũsu. Mũneenania. Iwavika Katutu, iwavika Katutu, wasya. Wasya, ndwĩmbumie. Ndũngamie ngalĩ. Akuyata. Ambia kai, tũthi mũsyĩ. Ĩ, tũthi mũsyĩ. Ĩ. Twavĩta. Nĩtwavĩta. Ikio isa isi akilini yaku. We, na imagine ayu natwawa ata. Mũndũ ũkweli syĩndũ icio ntho ndavasya no kũthi kwĩka. Kweli nye nĩngasoma. Ninye first born, syana sitũ isi nsese, yu natwawa ata. Nĩkwĩ kũtwawa kwa mũthemba mo. Wethĩa ntiĩ, yani, tuseme tu no thĩna watumiswe ndawa. Lakini ti thĩna nũndũ ũendee nesa. Ũendee nesa. No tũkwĩsa ũvika tũmanye kana promises nĩ sya fulfilliwe. So, mwathi mwavika mũsyĩ mwethĩa sherehe vau, mami asoivisye kaindo. Kakũkũ. Kakũkũ, oh yes. Twĩna mweni. Oh, alafu avika. Nĩ yu ndiavika na natwĩka kĩveti. Watwĩka kĩveti. Ayo ndo. Na imaendie kuona sũsũ. Maamũkie kwakya maendete. The following day. The following day. Sũsũ athi ethĩwa mũsyĩ. Ĩĩ, ethĩwa mũsyĩ, malatya ngũa. Ngũa malatya? Wĩvo kana watiwa mũsyĩ? Nye natiwa mũsyĩ. Imathi ma mbakwetela. Mathi makuĩte sũsũ shopping. Nĩkwatya no makuĩte, nye ndiaenda. Tafadhali tu confirm, etha imwatwaĩte shopping. So, ni imagine ũkuma mũsyĩ watie weya sũsũ wĩthi Kitui. Ĩĩ, twaikwa Kitui. Ĩĩ, twathi Kitui kwa ona ũmũnthĩ asya, mwatie mwa. Mwangenga vana Nzoloke. Nĩ Mwĩkũyũ. Yes. Atie mwangenga vana Nzoloke na mwathi vyũ. Yani, story ĩno ĩna mũyo nũndũ nĩ imagine wauma vau wasya wĩthi Kitui ku apply teaching. The following day, susu eona andũ moka vau mũsyĩ. Ĩĩ, ma. Masya ata? Ĩla mbũi yaku. Yes. Ĩla mbũi yaku yaiye. Yaiye. Ĩ kwitũ. Ĩĩ. Wow. Nyona ndiamakũlya meiwa ata. Lakini tio sawa. Ĩĩ, no sawa. Ngũa. Makwete ngũa. Na wambĩsya. Na vai challenges, vai challenges kana maũndũ mai o safi, mai nywe katheyonĩ. Ngitĩ ndisa kwasya vai challenges mũno. But kwĩ challenges. Yeah. Kwĩkala kwene yu. Kwene ti kwĩ challenges. Kwene ti kwenyu kwĩ challenges. Yeah. Now, fulfillment ye. Fulfillment ye. Nĩsya fulfill iwe. After some time, after miaka ta ĩtano. Haui. After 5 years. 5 years iwese, 5 years iwese president nĩ wakwata kĩvĩla. Na ekala. Ekala mpaka amina 5 years, amina term wake. Avika vandũ wethĩa wambĩĩe give up kana? Ndi give up. Natĩĩa kĩla ngwenda. I follow my dream. Oh, yes. Kwoou ona nekala, ona miaka ĩsu ĩtano nasya ngathi sukulu. At one point nitaenda shule. Lakini nambosya, nayanga kamondo kuneiwe nambotia copy. Yeah, lazima, lazima stamp. Ĩno ndikona keka na ndiende na kota nisyoka. Ndũsyoka. Ai, ndisyoka. No, naitũ nũndũ twĩthaa. Nĩendete. No, naitũ nũndũ twĩthaa tũ focused. Naitũ manya kwĩkĩa stamp. Wekĩa stamp. Nekĩa Na basi. Wekĩa stamp, iwe kangũtavye. Wekĩa stamp, ĩthaa verification. Yes. Ĩsu nĩ ĩthaa ĩ verified. Yeah, namina kũtia stamp yakwa after miaka ĩtano. Miaka ĩtano yaĩ ya kũthũkũma, nĩtwathũkũmaa mũno, nĩ mwanabiashara. Nĩnamũsupportia mũno mawĩanĩ make, we used to make money. So mi nikajoin Money, money, better. Money. Na nĩwĩsĩ Ekũyũ mamanzaa mbesa. Ai, Ekũyũ kwanza, Ekũyũ kwa matesi wĩ ũsu mũno. Mi nikaenda shule, nilijoin 2011. 2011. Nĩyo najoinie campus. Wĩsĩ mashabiki mambĩĩe kwĩkĩa masavu. Mambĩĩe kwĩkĩa, mambĩkĩa miaka yu. 2011, 2011, na 5 years. 5 years. Mangile kũka katika comment section ba one maututavya, one maututavya, makwĩkĩa masavu vano. So, ona ndisi 5 kai 6 years, nũndũ yu na sisi etina. Nota 6. Na 2005. 05. Where were you? 05, where were you? Where were you? Eh? You know, nĩ tũkũla naĩ, lakini you, where were you? You, 05. Where were you? Ĩvo kwĩw'a mwalimũ aĩ na mũsyĩ. Aĩ na mũsyĩ. Aĩ na mũsyĩ kwa vaya. Na wethĩa nĩ kĩveti, lakini nũndũ Akamba nĩ mwĩa ithe twĩthaa na favor fulani. Eh? We nĩkwatya kĩla waendie kũu, waendie wethĩa nũndũ wa hardship ĩla vaya Ĩthokwe, kũndũ kwĩ sua ingĩ pyũ. Nĩwavika vandũ. Wewie ata kĩla wavikie vau wethĩa biashara, wethĩa biashara ĩ vau ĩkwetelete mwĩtu asa? Twamĩkũnie vyũ. Yes. Biashara twĩsovyo mbesa. Na twaea mpaka syana syoo, nũndũ neethĩie ĩthe ndevo, inyake nĩwe wĩvo. Neethĩie ve syana itatũ. Kama elĩ mai primary, na ũmwe aĩ high school. Na nĩwe waĩvaa fees ũsu wonthe. Wakakuja wakaenda high school, ni sisi tulilipa. Syana isu syamina sukulu, nĩw'o naendie sukulu. Onakwa mwene nasisya nĩ na haraka yothi sukulu, ĩndĩ nasieka mambo ũsoma. Nũndũ yu mambo ũvika ĩ form 4 takwa at least. Yeah. Onetha no ngwenda ũthi campus. Mambo ũvika form 4. So twatetheanĩsya, masoma mamina, brother wakwa nake, oka twasomethya. Yeah. Then mimi nikaingia campus. Oh yes, sir. Nĩmũkwĩw'a maũndũ me sawa, maũndũ me sawa. Yoneka president ũla syĩndũ ila wathanie nĩwa fulfill. From the look of things, Yeah. Wasisya no wone maũndũ me sawa. Mashabiki maitũ twĩtowe kai tũnene na tuende na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, by the way. Nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tafadhali, tafadhali, etha ndũ subscribe ĩta account na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya, ndisi wetelete chao. Tũmũ support, tũmũ support. Na mwĩĩa, this is the only way tũtonya support Kamba talent, kana tũtonya support andũ ma kuma Ũkamba. Tafadhali mashabiki maitũ, tuatie mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya katika social media handles. Na kwenye mwendo mbatia nĩtwa Robert Mwe katika TikTok, katika Facebook, katika Instagram. Kila vandũ Ekai, no, not Ekai Tũneene, sorry. Nĩtawa Robert. So, kila vandũ Robert Mwe. Na pia mauma vau no mũtũatĩĩe kũrĩa katika channel yitũ twĩtawa Ekai Tũneene. Nĩkenda ĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So, nĩona andũ mambĩa kwĩtha me sawa. Penny K Mengi easya, Kanya ngwendete o mana. Oh, thank you. Yani, ũsu akwendete mana, akwendete free. Free of charge. Bure. Nakwa no nendeke, ndona. Wĩ sawa, no, nĩ ngoo nzeo nye. Wĩ ngoo, eka ngũtavye. Nĩ ngoo nene. Eka ngũtavye. Kwĩkathĩa. Eka ngũtavye, nyie onakwa ngwendete. Nĩ vata naku piũ. Alphonse Mutiso nĩona kwasya, yani after 5 years, aume, ngoja. Ngoja, wĩsĩ Kĩkamba kĩ vinya. Kĩkamba kĩ vinya, lakini ngũsoma kĩno. Yani, after 5 years, aume vaindũka yani, emaanisha, after 5 years, yani, aume vaindũka mataĩsya kĩsululu. We, mashabiki maitũ, yani, it is fun. We really having fun, maana mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya. So, tafadhali, nĩkwatia, Gladys, nĩkwatia story ĩno, ndwamĩshare vandũ. This is exclusive. This is exclusive. Exclusive, yani, courtesy of Wetie ndiamĩneena kwoliku. We, ĩ ndiamĩneena. Ĩna mũyo, ĩ story ĩna mũyo, ĩna mũyo, ĩna mũyo. Wĩsĩ kwambĩa ku encourage twana twingĩ vaya tũminie sukulu, tũtwawe. Lakini tafadhali, etha president waku, kana etha MP waku, no kũthi fulfill nini, syĩtawa ata? Syĩtawa ata ĩndĩ? Sera, syĩtawa sera na mai fulfill ya, au no ũsukumie. No ũsukumie, no wĩkie nĩ? No wĩkie. Ithuĩ twĩsembeawa, twĩsembeawa. So, woka, wa manage wathi campus. The university. The, yes, the University, University of Nairobi. Hey, hey. We alumni. Nĩ alumni. Yes, sir. Ona kwa mashabiki makwa nĩkwatia mamwĩsĩ. Ona kwĩla ndiamũtavya. Ndiamũtavya, Gladys Kanya nĩ alumni wakwa. Yes, kunda, kunda kĩndũ, kunda kĩndũ, nĩkenda wĩse kwĩthĩa. So, mũndũ kwĩtwa Gladys, wauma vau na Ngai akũtethya wakwata wĩa. Yes, immediately. Immediately. After. Eka ngũtavye. From the look of things, nĩona mĩvango yonthe yaĩ mĩvango ya Ngai. Maya ya Ngai mo. Nũkũsoevya nzĩa. Abe kĩndũ na ũtavya. Chaumwa. Nĩ myaka ĩsu 5 no naina. Ĩvo nambĩĩe kwina, by the way. Yeah. 5 years ĩsu? 5 years. 5 years ĩsu waĩ katika, ambako, 5 years ĩsu nainie wathi. Ona studio ndimĩlilikene va nainĩie. Nainie, yeah. Ve wathi nainie we, ĩvinda yu. But span ya nĩ campus. Nĩnainie mũno. Nĩnainie, w'o nambĩĩe kwina mũno. Nĩwa concentrate mũno. Na wathi. Naumisye wathi wetawa Mwaka wa Kwathima. Na ĩkyaũ kyatumie ũthi studio? Yani, wĩkala nzĩ wasya ĩ, no nĩthi studio ũmũnthĩ nĩ ngaine. Roba nĩ high school. Ĩnendete kwina. Na naĩ katika ka etu ala mayatangie. Yeah. Yes. Nĩ Chondoni. Nendete Ngai mũno ũndũ vatonyeka. Yeah. Naĩ na motivation. Nĩnendete kwina naturally, nĩnendete kwina. Nĩsyaĩtwe nĩ mwini. Alafu ve andũ na admire. Madam wĩtwa Lois Kim. Yes, nĩ mwini Mwĩkũyũ. Lois Kim. Nĩnendete mbathi syake mũno. Kwanza Lois ainanga ambĩa kwĩa ndiĩsĩ nĩsw'e kyaũ. Na mũndũ ũkwĩtwa Peace Mulu nĩwe watuma nina, Evangelist. Nina Kĩkamba. Yes. Wow. I admired those two. Now, wĩ Chondoni ũtangĩĩtwe vyũ. Vyũ. Wamina sukulu. 1 year wa backslide. Wa backslide. Na backslide. Wa backslide. Nũndũ waendie mũthenya. Waendie mũthenya. Waendie mũthenya. Naendie mũthenya. No neti ũtekĩte. No ne. So, wĩ campus, okay. Wĩ wasya, wambie kwina, wambie kwina wĩ myaka 25 waĩtwe vaya katika. Walika studio waina. Wathi ũsu wĩ katika YouTube? Ekai, ona vai vandũ wĩsikie. Wĩsikie va ovisinĩ, vala nekalaa no mo wĩsĩ. Na yu waendie kũ? Yani, like, the song yaendie kũ? Ndwa release. Ndũ release wathi. Give you up. No, ndũ release wathi, nĩtũkwenda kwĩw'a mbeũ ya mbee. Nĩw'o. Mondi, one kwĩsu nĩyo mbeũ ya mbee. Master ndwĩsĩ kũwĩ, lakini wathi no wĩsĩ. Thi studio kwa mũndũ kwĩtwa, wendo thi studio kwao. Vena Fegu Studios. Ekai, ndikwina ũsu nũndũ waĩ wa benga. Ekai. Wĩsĩ winĩkĩte ĩta na ina Kĩkũyũ ĩta Kĩkamba na mbuka ti. Kwanza ĩsu ti yeseo. Ndũnew'a wathi wa mũndũ kwĩtwa Justina Syokau? Ndũnew'a wathi wa Justina Syokau? Syĩndũ nesa. Justina akunĩte syĩndũ nesa. Tiw'o? Eh, wathi ũsu nĩwendie mũno. Nĩwendie onakwa ti ũhoro. Koguo naku, imagine. Nzambia ti ũhoro. Sindio? So onaku yu thi vau ũma mix Kĩkamba na Kĩkũyũ, nũndũ wa Low Scheme na nani na Evangelist Peace Molu. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. Kĩkamba kĩthaa kĩlio Kĩkũyũ. Kĩthaa kĩna kĩvathũkanyo kabisa. So nainie wathi ũsu nasyoka naina album ĩngĩ ĩla yu na release. Na nami release 20, is it 2014? Yeah. Ĩla mzee wewie nũlikie studio na waina, aĩ supportive kana nĩwambie kwĩtha akwĩe, twambe ũmanza mbesa, amba kwekana na wini, twambe ũmanza mbesa? Kĩndũ nasya Roba, syĩndũ syakwa nenda nĩsukumaa syĩkĩke. Na by fire, by force. Nĩ Ngai mũno. Nũndũ ĩla nenda kĩndũ na ngoo ĩ yakwa, Ngai nũmekĩa sure nĩnakĩkwata. So ĩla naisye nĩngwenda ũthi studio, alini support. Na naumya mpaka video. Yeah, na na launch, nekie launch nene mũno. Yes. That time. Yaĩ na mbesa. Nĩndĩkaa syĩndũ sya wana. No ngwona, from the look, from the look, no ngwona maũndũ me sawa. Nekie launch nene, na ĩla yangĩ atĩĩ yaĩ nene bado. Na no ũvangĩthie ĩngĩ. Nene nĩ kwĩtha yĩna mbesa. Na no ũvangĩthie ĩngĩ. Anene maĩkw'o, ta Kasolo, wĩsĩ ĩvinda Kasolo no aĩ. Kasolo, ona oyu, ona oyu kamũtavie. Launch yakwa na John K. Twambe mũsuka vanini, twambe mũsuka vanini. Wĩsĩ Kasolo ũũ ũtongoesye subscribers Ũkambanĩ. Nĩsĩ vyũ. Ona ti Ũkambanĩ, ta wangie ũvika Kenya yonthe. Mheshimiwa Kiburi kĩkatate kwambata. Kwambata. Kĩkambate. Mwana wa mwaitũ nĩ vata naku. Mwana nakwa nĩ vata naku. Nĩwĩsĩ wĩ mheshimiwa waitũ all time. Mwesh. All the way from Kitui. Wa Kitui no mpaka tu support syĩndũ ila sya kwitũ. Anyway, Wilberforce ndinasya ndo wa kwitũ, wa kwitũ. No wĩsĩ itũnenaa. John K. Pastor nũmboya. John K nũmboya mũno. Nĩ aini aseo asu. Nĩ mo aini ala twainaa namo ĩvinda yĩu. Na nĩ man support ye mũno during my album launch, they were there. Yeah. Now, wĩna circle ya aini asu onthe. Nĩ kyaũ kyatumie wĩka collab na Stephen Kasolo na ti John K? Kasolo wĩsĩ tũ connect ya, one thing, we are all orphans. Oh, yeah, and you all way from, both of you come from Kitui. Na nĩtwĩw'anĩaa tei yu, na tumĩte alafu mwanze mwĩ brown skins. Anyway, nĩkwatya ndinoona nĩ nyoka mashabiki maitũ. Yu that aspect ya kwĩtha twĩ ndiwa, twendaa o ku encourage ndiwa ila ingĩ. Ti kĩtumi kĩnene, no ku encourage ndiwa ila ingĩ. Tũmatavye kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Umasya mũndũ vandũ vaasa yu, akamũvikya vangĩ. Yeah, na wathi wetĩkĩlĩka nesa mũno, by the way. Wathi wetĩkĩlĩka nesa. True. Na pia kuma vau nĩtũnonie nĩwinĩte mbathi mbingĩ. Ve wathi ũnonekie waina na mũndũ ũkwĩtwa Rose Muhando. Yeah. Mũthenya ũmwe, ĩvinda ĩla waĩ vaya Chondoni, AIC Chondoni Girls. Wavindĩsya mũthenya ũmwe, no wĩse kwina na mũndũ ta Rose Muhando? Ona ndiaesilasya kana no nĩmwone in this life. Kũkomana nake u, ndiaesilya kana ngamwona. Wow. Wewe sio o Peace Molu. Mwana esi o Peace Molu, andũ ta Lois Kim, na Dorcas Ndambuki. Yes, Dorcas Ndambuki, etha nĩ pastor, ekũla, Dorcas. Ekũla diaspora. Mũthũkũmi wa Ngai, nĩtũkwendete piũ, na M-Pesa sitũ, M-Pesa sitũ bado twĩna change. Nũtũmaa kĩndũ, by the way. Yeah, nĩ mũndũ mũseo, nĩ madam mũseo mũno. Yeah, so walika katika industry ya gospel, ve challenges wakomanie nasyo? Nĩ industry kana ndanamba? Wĩ industry nĩ. Itwalika katika industry. Industry nĩyo challenge syasyo. Tasiva, tasiva. Mwalimu naku na wĩna mbesa. Wĩna mbesa, wĩna connection. Challenges ya chao? Connection nĩthaa nasyo kwanza, na yu syĩsothela. Nĩnĩsĩ. So challenges sya chao? Wĩna mbesa. Challenges sya chao? Challenge syĩvo sya nani. Inĩtonya ũkweta syĩva nye Glado. Wĩsĩ nĩ mũndũ wĩ. Ve mũndũ wĩna tu challenges vaya. Ũkwĩthĩa, yes, ena challenges, lakini ena mbesa, ena connection. But ũkwĩthĩa ena challenges. Wĩsĩ, maybe wanena no ũmũtethye. Challenge yakwa maybe yu ta ĩĩ nĩ ngũsoma na nĩ mwalimũ. Ĩ time ũkwĩthĩa ndinasyo nesa. So twĩka nĩnĩthi studio nĩ produce. Kana ona kwĩkala nthĩ wandĩke wathi wĩna kĩtumi. It's a real challenge. Yeah. Na pia challenge ya ithuĩ ta mafans. Nũndũ wekala mũno ũtaumya wathi, tũlilikanasya. Very true. Tũlilikanasya. Kana we mwene ũkwĩw'a nĩwĩkalĩte mũno ũtaina. Ve ĩvinda nĩnaendie break ya myaka mĩseo. Kuma 20, na release 2017, na release Wasya wa Ngai. Ĩnĩ navindangisye mũno. Wathi ũla naumisye nĩkwatya naumisye ona Kasolo, ndyawesa kunya mbathi ingĩ syakwa. Nĩnavindisye. Na yethĩa nĩ challenge mũno. Na yethĩa nĩnda naikala uta ngũla. Na nĩnavindasya nĩkĩ nĩ wĩa. Na noka nakwata kana. Wethĩa kũbalance maũndũ, mambo mengi, masaa machache. Yeah, mambo mengi, masaa machache. But now naenda kuassure mashabiki makwa kana nĩ back. Yes. In full force. In full force. Na twakuona woka na mpigo. Yeah. Wamba kũlekya collab ũmwe vau na mũndũ kwĩtwa Rose Muhando. Ĩyo nũlekisye wathi ũngĩ vau tuona wathi. We, wathi ona kau wa mathiko, lakini nĩ mũseo. Eka twasye wathi nĩ mũseo, nũndũ nĩ mũseo. Meivo wona tao. Ĩ, nonie baba ĩkũ. Na imwonekete. Nũkũlya ĩ? Talk of baba. Nĩmwonekete mũikũnwa visa na andũ ano tũmetaa ma big five. Relationship yaku namo, kwani ko mũthũkũmangana kana pesi mũsiende no cook? Big five, Raila, Kalonzo, Uhuru, Ruto. Yani nĩtũkuonete. Ndindanganasya namo. Ligi yakwa ĩngalĩ. Mashabiki maitũ, by the way, ekai nĩmũtavye kĩndũ. Gladys Kanya, Gladys Kanya nye, ekai nĩmũtavye kĩndũ. Na this one is the, tu, ndio mũtavye kondo, lakini Gladys Kanya nĩ wanishtua. Ĩla nathi mwosa vaya katika parking, ekai nĩmũtavye ĩ. Security ĩla wĩ nayo, anyway, Ngai nowe mũseo. Ena mabouncer. Wĩ mwathime, wĩ mwathime mũndũ ũkwĩtwa Gladys. So, nini yakwa, connection yakwa na andũ ano nĩ ĩla ĩvinda ya siasa. Nĩna support ya Azimio. Na nĩnainĩie Azimio. Ona ndeavika kũlika, isu nĩyo serikali ĩla yakwa nĩsĩ. Yes. Isu nĩyo nĩsĩ. Ĩ, nĩkyo kĩtumi ũmbonaa na andũ asu. Hai. Baitũ, yani, nĩ ũtio mwene. Ũmũnthĩ nĩna kavusyo, nĩnakwata kamwanya ka kũinteract na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya, mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai, mwalimũ, na pia nĩ metawa ata, metawa ata? Nĩ mũndũ mũnene, nĩ mũndũ mũnene katika serikali. So, now, o tũneenea o maũndũ ma politics kana o maũndũ ala maendee. Nĩtwonekie Akenya twĩ athatu mũno nũndũ wa some reasons, some issues ila tũ need kwĩw'a view yaku. Vena issue ĩno ya LBTQ. Ĩthĩiwe ĩkwete ila asũngũ metaa mixed reactions mũno. Na weethĩa twĩ confused. Take yaku nĩ ĩva towards issue ĩsu ĩkwenda ũvĩtũkĩthw'a? Nenda kwasya Roba mũndũ ombwa nĩ Ngai. Nĩwanengiwe free will. Yes. Ĩsu nĩ ũchoose the right or the wrong. Or you can choose what you want to do or what you want to be. Nĩ ũtwi wa mũndũ ũtusaa akasya, "Nĩenda kũtw'ĩka kĩna." Akew'a haji yake yĩ ngalĩkonĩ, na nĩenda kwĩtha na mũndũ mũka nĩwe mũnyanyawa wa maũndũ asu. Nake ũngĩ e choose mũndũũme. But in real sense, Bibilia nĩlete kĩndũ kĩĩ. Genesis yasya, mũndũũme akatia nĩ inyake na ĩthe, na ikwatana na kĩveti kyake, na makatw'ĩka one flesh, kana kĩndũ kĩmwe. Ona Mbivilia ĩsu ta yakengana. Mbivilia ndyakenganaa. Mũndũ kũthi akamanthe mũndũ mũka ũngĩ mekalanie, kana mũndũũme ũngĩ. We atĩĩe Mbivilia yĩva? Nĩ Mũkristo kana nĩ kyaũ? So, mi, nyie kĩndũ kĩĩ ndiũkyenda, ti kĩseo. I cannot advocate for that. Ithyĩ Africans, syĩndũ isu twĩkũnaa. Nĩw'aa kwaĩ maweto, lakini maweto ĩ. Iweto ila syatwawa syekaa syĩndũ isu. Akitaa kũka mũsyĩ, na nũndũ watwawa maybe nĩ kĩveti kĩkũũ. Ũkũka vu maybe onetha wĩ na syana syaku isyaĩe kũndũ, kwĩkala nasyo vu kwa kĩveti kyu, ĩkakitaa kũkĩtetheesya. Isu isyo twĩsĩ andũ ma tene mekaa Africans, Akamba. Lakini now, we, kĩkyetie bei namo. Maũndũ imethĩiwe maingĩ. Ai. Na andũ aingĩ nĩmalikĩte syĩndũnĩ isu these days. Ndĩsĩ nĩkĩ, no ũtwi wa mũndũ. But ndĩsa kwasya kĩndũ kĩĩ nĩ kĩseo. Itave ũtwĩka iva kũka na ka package fulani. Ka kyaũ, ka mbesa. Don't you think, yeah, ka mbesa. Don't you think syĩndũ ino sya ĩtawa ata ĩndĩ? LGBTQ. LGBTQ. Niona sometimes andũ nĩma ĩtameũlika vau nũndũ wa reasons sya kĩmbesa kana nũndũ iwe si kũmũ. Ĩsua nĩ yaũ. Ĩndĩ andũ maĩva waku kana nũndũ nĩ wĩta ĩkũka na ka package fulani. I don't know. Kana nĩ ta cult. Ko ve andũ angĩ anene malikasya angĩ na makwĩkĩa kĩndũnĩ kyu, they support you. I really don't know, maybe but it's like that. Ndugu wetu kai society, ndugu wetu kai society. If it's a society, no mpaka vethe ve ma big fish. Yeah, ma big fish, yeah. In that thing. You maybe nĩmo malikasya andũ ala angĩ na maimea nĩmeũma support. Nũndũ nĩw'aa membwa na mbesa, nĩw'aa gays have money, lesbians have money. So, ndĩsĩ mbesa syo momasya va, but I think there are people up there who support them. Na ndũkwona issue ĩno maybe ya kwĩtha tũtailye nesa, like, kwĩ kũmũ, kwĩ na nzaa, kwĩ andũ me jobless, ndũkwona te kũ cause? Mathĩna nĩ maingĩ, kwanza mũno Kenya ĩno. People are struggling. Na no wĩthĩ isu no syo itumi imwe siũtuma andũ malika syĩndũnĩ imwe ta isu. Nĩ kũthũku, by the way, even though itwĩthye twĩana kũya ilyo, maũndũ makitie kũthũka. Mina bado. Wairos Mwando, bado. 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 Maisha yatakuwa magumu. Andũ meyũmbanie kwĩkala maishanĩ momũ. Na ala me sukulu mane masome, mekĩe bidii maũndũnĩ. Nũndũ life will continue to be very difficult. Very hard. Iwĩsĩ ve mũndũ, economy no nĩ thũku. Ve mũndũ nonie katika social media yake aandĩkĩte akasya, nĩ mwanadada, actually nĩ friend waku, nĩnonie aandĩkĩte akasya, ve na andũ etu asa makati kũka inbox yakwa. Na I said, the next thing I'm going to do nĩ nĩka kũma expose. Wakomana na mũndũ okĩte katika inbox yaku, mũndũ wa mũthemba ũcio. Ta mũndũ mũka? Ĩĩ. Mwa ndiaona maro. Ah, you are very lucky. Woo, you are very lucky, my sister. You are very lucky. Nĩ kubaya. Nĩ kubaya. Eka ngũtavye nĩ kubaya. Nĩ mokĩte. Ha? Mokĩte. Aume? Aume. We. Katika inbox yakwa. Nwanga syĩndũ isu mũkũnaa kũu Ilovi mwa kwaku tũshangu mwa twĩ. Iwĩsĩ katika social media, eh. Katika social media. No, either way, katika social media tuwĩsĩ wĩva. Nĩw'o. Yeah. Now'o. No, na andũ ti aina. Okay, amwe imoka andũ wĩsĩ, angĩ imoka angĩ ũtesĩ. Nũkwona? Na yu ndiesomanya ĩkyaũ kĩtumaa andũ metha mena ivindi sya mũthemba ũsu. Maybe I've been approached. Inbox. Okay, ve mũndũ anĩface ĩla one on one, lakini katika inbox yakwa, andũ ndesĩ. Ndesĩ, by the way. Ndesĩ na yu kwĩw'a ngĩko rubbish. Ona ve mũbunge ndisĩ wava, nũnonekie katika social media, Instagram yake. Asĩtie nĩwakomanie na andũ asu in one of the foreign countries, eh? Yeah, ĩ katika Instagram, in one of the foreign countries, akomana na jamaa amwĩa, "Ai, William nesa, ũkuĩte nesa." Come on. This is becoming hot. Okay. Now, Ndiakomana na mama. Robert, ĩyũmbany'e no ũkwĩsa ũkomana namo katika inbox. Lakini twasya o Ngai nĩ mũseo. No, we mũndũ ũtonya ũkomana na syĩndũ sya mũthemba ũsu, challenges sya mũthemba ũsu. Maybe ũtonya ũmũtavya ata? Kwĩtha ya approachiwa kana? No approachiwe. Ona ingĩ nĩsĩ mashabiki maitũ makenda ũtũtavya nesa matwĩa aume nĩ approachitwe. Mũndũ kwĩna masekete nũne wiki ũnena ngewa sya mũthemba ũsu, lakini ene nĩsĩ masekete. Mũndũ ve wathi unaumisye, ndisĩ wathi unamanza. Ĩndĩ saa ingĩ kĩo kĩkasi ũmũsumbua. Kiki, Kiki. Kiki, Kiki, nĩkyo tũmanza. Kiki, mbona Kiki singĩvia mũno kambani? Okay, tũvike kũ, ũtonya matavya ata? We, nye nĩtonya mea mekalike box ya mũthemba ũsu. It is evil, it is not good. Biblia nĩlete syĩndũ sya mũthemba ũsu. It's against the Bible and the will of God. Bible, the will of God. Amen. The will of God nĩ mũndũ ũme ekale na mũndũ mũka. Yes. Yeah. Tafadhali, mashabiki maitũ, etha wĩ mũndũ ũme ĩkala na kĩveti kyaku, etha kĩveti, etha wĩ mwĩtu asa, tafadhali, mwana-a-asa na ũtwĩtie harusi twĩ na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya. Tũkavika tene tene nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tuendee nesa. Now, Gladys, Yes. Tũnene industry ya gospel ya Ũkambanĩ. Nũndũ wĩ Mũkamba nakwa nĩ Mũkamba. Na kĩsese kĩno kya Kamba. True. Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Ĩ ngũkũ syĩtetelya va? Kũya Kitui, kũya not Kitui, kũya industry ya gospel ya Ũkambanĩ. Ngũkũ nĩkatioteta. Ndũnidokezee o kaindo kamwe. Ve maũndũ maingĩ tũkwona maendee kũya. Kwĩna aini nĩmeũkwatanĩa masati. Na yu kĩndũ kĩla nĩ concern nũndũ wa atĩ issue ila siendee nĩ sya aini ma gospel. Ndinesa kwĩw'a mũndũ ũkwĩtwa Maima mayumangana na Kativui. Ndinesa ĩw'a nani etawa ata, Vuusya Ungu mayumangana na mũndũ ũkwĩtwa Alex Kasau. Lakini katika gospel nĩtũkwona mũndũ ũkwĩtwa maybe Gladys Kanya kwĩthĩa meenda ũsũvĩanĩsya na Zipporah Eric. No mfano. Nĩ kyaũ kĩna thĩna, nĩ kyaũ kĩendee? Andũ no maemanawa o ta andũ. Yes, nũndũ twĩ o andũ. Nũndũ twĩ o andũ. Lakini kũthi public nĩkw'o kũte kũseo. Ũkwĩthĩa mwaemana no mũvike ona andũ angĩ mataĩlĩtwe mana syĩndũ syenyu. Maivikĩa kwĩmanya. I think andũ maĩle kwĩtha na ũima wĩ ĩũlũ. Ũkwĩthĩa syĩndũ syoo nĩmeũmanya ũndũ meũsolve. Vai vandũ vate makosano na nini na iwĩu. Aini nĩsĩ nĩmew'anĩaa iwĩu, mayendaa kwona ala angĩ mayendea, but it is not good. Onetha wĩna kĩndũ kyaku ũkwĩw'ĩa mũndũ, kĩvithe. Yeah, tweke kũvũana kana kwĩtha na syĩndũ imwe ta isu, nũndũ ithyĩ twĩawa nithyĩ the light of the world, na andũ ĩmatũsyaĩĩsye mũno. Kũu, onetha no syĩndũ sitũ tũkũna, tweka ũkũna naĩ ame. Tũkũne syĩndũ nesa. Tũkũne syĩndũ Justina, nesa. Twĩkũne nesa tafadhali. Now, ĩkũlyo yakwa nĩw'o producer ĩmbĩa masaa maitũ nĩmathela. Osa mathela. Nĩw'o producer ayasya masaa maitũ nĩmathela. Iwĩsĩ, katika industry ĩno ya entertainment, kana mĩtĩ ya entertainment, nĩtwonete Kũyũ, tũkona kabila ingĩ, tũkona Kamba, but mũthenya ũmwe ndiesa kwĩw'a Ekũyũ mena issues. Ndiesa kwĩw'a andũ ma Western mena issues. Issues nĩ kati syo syĩw'o kũya Ũkambanĩ. Mũikwona ta mũtũkose ithyĩ ta mafans? Nĩtũũkosa w'o. But tũsisya ala twĩ na tabia sya mũthemba ta ũsu, nĩmaĩle kũrekebisha. Ũmanage ata, ũmanage ata kũovercome nini sya mũthemba ũsu nũndũ ĩ, ndyakwĩw'a, ndiesa kwĩw'a mwĩĩtu asa Kanya meũneenania na mwini fulani, twĩesa kwĩw'a Kanya nĩmakũkita na mũndũ fulani, ũmanage ata? Nĩ manager nũndũ nye nĩ mũsomu for one. Yes. Na nĩthaa nĩ busy mũno ngwetye maũndũ makwa. Ndina saa isu sya kũvũana na aini. Alafu nye ndi mũlikangano ũsu mwingĩ, so yu twĩsa kũatĩanĩa va tũneena. Ona syĩndũ ingĩ mbingĩ nye nĩkĩtakua syĩneenwa syendee katika social media, nditindanĩaa nasyo. I'm a busy person. Ndũkomana na syĩndũ isu katika Ndisiasya. Ai, nĩ kwĩtha wĩna manager, ũla manager social media handles syaku. Ona na release wathi na mina kwĩloela once, nye nĩũlekasya. Ongesa kusisya once in a while kana no ũsongete. Ai, ntithaa na saa isu, by the way, I'm a busy person. Yes, does it mean issue ĩno ya kaũ, makaũ ala maendee kũya katika gospel ya Ũkambanĩ, does it mean nĩ kũkoswa mũno nĩ aini kwĩtha idle or something? Maybe most of them are idle. No kwĩthĩa angĩ ti ta ve ũndũ ũngĩ makũnaa. No ta mekwetye o wini. Ĩla ũkwetye kĩndũ kĩmwe, akili yaku yu yĩthaa yovwa vau. Nĩkyo kĩtumi kwona aingĩ moo makwetye syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. But andũ ala, aini ala me busy makwetye maũndũ angĩ moo, ona no malee ũmanya kĩla kĩendee. Saa ingĩ nĩw'aa syĩndũ kakĩtakuwa ta news, nũndũ me, I never follow up on such. Yeah. Wow, wow. Tafadhali mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya, wa mwenda no mwĩte mwalimu wa CRE kana mwalimu wa Kiswahili. Tafadhali, yani, tuatie mũndũ kwĩtwa Gladys Kanya vaya katika social media handles yake. Katika YouTube, etawa Gladys Kanya. Tafadhali make sure nĩ wa subscribe. Ũcio kaingĩ ũmwatie vaya katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter. Katika Twitter? Yeah, niko Twitter. Katika Twitter, katika TikTok. Twithe tuatianĩte nake vaya, by the way. Tafadhali, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũsupport. Na kwenye personally, mwenda no mwimbatie vaya katika social media, nĩtwa Robert Mue. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Now, mũndũ kwĩtwa Gladys, tũiminũkĩlĩlya. Ve ma fans maku matonya kwĩtha, kana ve mũndũ wa nza ũtonya kwĩtha ena challenges, akomanĩte na challenges mbingĩ mũno katika maisha, nũndũ oyu, by the way, nĩ kũmũ, andũ me jobless, kũina mbesa, andũ mena nzaa. Maybe ũtonya ũma encourage ata mwa? Ndonya kũma encourage kwa kũmatavya as much as kwĩ kũmũ, mekwatye Ngai, mekeke maũndũ mathũku. Na mũndũ aitata kũmantha ũndũ ũtonya kwĩka. By all means, kwĩ mawĩa mũndũ ũtonya kũmantha, onetha nĩ makwĩyandĩka. Ũkeka. Kana wĩ approach o mũndũ, o mũnyanya ũũ kana ũyũ, o mũndũ ũla ũtonya kũnenga support, nũndũ we maũndũ nĩ momũ. Akũtethye. Now, what about mwini ũla wĩ vaya ũkwĩw'a ena mbathi na nũsaanĩw'e eambĩĩsya va? Twĩambĩĩa ona itũ twesilile challenge sya mũthemba ta ũsu. Na kwĩ aini mombanasya o andũ, onetha, o anyanya. Wĩkwata mbesa ũtonya ũthi studio, na ũtonya ũkunya wathi. So, nye ndonya kũ advise aini ala mekwambĩĩa. Connect yourself with people. Wĩke o harambee, maybe ũsapotiwe na andũ. No ĩta aini angĩ taitũ. Ala twainangie o katene. Na Ngai ũtwathimĩte, tewona? Ah, wĩ mwathime. Wĩ mwathime. Yeah, Ngai ũtwathimĩte, tũkoka ũmũsupport. Yeah. Yes, mashabiki maitũ. Ũsu nĩ ũtũmani mũkuvĩ, ũtũmani mũseo mũno wa kuma vala ve mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya. Now, Gladys Kanya ve mũndũ ũtonya kwĩtha ayenda kũ reach. Maybe aũkũlye o mawaitha kana ũmũthũkũme, mũndũ ũsu atonya kũ reach va? Wathi katika Facebook yakwa no ũni inbox. Ya, no enda vyo. Ai, andũ aingĩ no namelika Facebook, eh? Na mũndũ thi any DM, nita, Yeah. Ai, niandikia katika inbox. Nitawa fulani, na namba yakwa nĩ, then we talk. Then, yeah. Yeah. So, mashabiki maitũ, ũkethwa wĩenda ũneena na mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, no mwatĩe vaya katika Facebook account yake. Tafadhali, thi ũmũtũmĩe ũtũmani vaya katika Facebook, eh? Ti katika wall, katika Facebook inbox. Inbox. Yeah, inbox nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwanena. Na etha ena ngoo nene, ngoo ya ũlau, yani, ũno atonya kũ accommodate anybody. Ndũkamũkĩe kwĩthĩa wĩw'a ena security. Walika katika inbox. Na funny thing, ũseo ũla wĩna mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, nĩwe manage ya social media handles yake syonthe. So, wa mu inbox vaya, nĩwe ũkwĩtha wĩneenania nake direct. Yeah, so, direct. Mwĩkakie, mwĩkakie. Tafadhali, tuatie mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Ndeto ya mũthya kũla kwĩ mafans maku. Mafans makwa, nĩenda ũmwĩa mwetele syĩndũ kali mwaka ũũ. Mwaka ũũ nĩw'o wĩtawa wa comeback. For me, Gladys, narudi kwa industry, ministry kabisa. Nĩmũnenge syĩndũ moto moto. Ve collab ĩngĩ twetele? Nina collab na Ringtone Apoko. Oh, chairman, Ringtone chairman wa Apoko, chairman wa gospel. Nĩngwĩtha ngĩmĩlecha o kwa mĩtũkĩ. Na nĩ moneke, I mean, katika social media handles syaku, nĩwendete kwina Kĩkũyũ mũno, by the way. Twĩkwenda, twĩkwata collab na mũndũ ũkwĩtwa Shiro wa GP kana Sami Irungu kana Phyllis Mbuthia. Nĩnendee kwĩyũmbany'a kwĩka kĩndũ ta kyu. One of them, nĩngwĩtha ngĩka collab nake. Na mũno mũno Shiro wa, nĩ vata nake. Shiro Mũhunjia. Nĩtũkĩte kũmanza, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwakũna kĩndũ na mũndũ ũkwĩtwa Gladys Kanya. Yeah. Now, mashabiki maitũ, nũndũ wa masa, ekai tũmũtiĩle vau aũme na tũmwĩa, Ngai nũmwendete mũno. May God fulfill all the desires of your heart. We love you very much. May God bless you. May God bless Kamba Nation. Toodles.